З неділі розпочинаються зелені свята, дуже давнє народне дохристиянське свято. Воно символізує остаточний прихід літа. В основі свята культ рослинності і всі традиції та обряди пов'язані саме з цим. З прийняттям християнства зелені свята почали називати ще й трійцею. Відзначають свято на 50-й день після Пасхи. Звідси й друга його назва п'ятидесятниця. Серед християнських свят тріця. Шановане, улюблене свято розповідають. священнослужители. Дорогие братья и сестры, несколько более двух тысяч лет назад с небольшой группой людей произошло чрезвычайное необычное событие. В дом, в котором они находились, вдруг сотрясся с неба произошел шум, наполнивший собой весь дом, и явились как бы огненные языки, которые получили на каждом из присутствующих. Эти люди были святые апостолы, ближайшие ученики Господа Иисуса Христа. И то, что произошло, было явлением Святого Духа, с нисхождением на апостолов Святого Духа. Схождение Святого Духа дало апостолам божественную власть проповедовать, учить и наставлять людей о Господе. И этим открыло тайну учения о Пресвятой Троице. Поэтому праздник также называется Днем Святой Троицы. Это один из величайших праздников, двунадесятых, особо чтимых, поэтому и в этот день очень важно прийти в храм и спросить у Бога благодатных даров, необходимых для нашей жизни, прославить Его. И, конечно же, неуместна никакая домашняя работа. Также есть обычай в этот день украшать зеленью и цветами и храм, и дома. Желаю всем благодати Духа Святого, укрепляющего, милующего, спасающего нас. До традиційного уявлення про трійцю триєдину сутність Бога, три його обличчя, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Народ додає трійця трьома святами багата квітами, травами, рум'яним літом. Трійця та державне свято День Конституції подарують нам на наступному тижні два додаткових вихідних. Ми бажаємо вам сонячного, радісного настрою. До побачення.